Dobrodošli u test nove Yaris Cross ispaljene minute. Imamo 3 verzije Yarisa. Obična Toyota Yaris, sportska verzija Toyota Yaris GR i SUV B segmenta Toyota Yaris Cross kojeg danas imamo na testu. Yaris Cross dolazi iz jednog od najpopularnijih segmenta gdje skoro svaki proizvođač automobila ima jednog predstavnika, neki čak i po dva. Međutim, Toyota je posljednja ušla u taj segment. Yaris Cross s običnim Yarisom dijeli istu platformu, tehnologiju i većinu unutrašnjosti. Međutim, od običnog Yarisa duže je za 24 cm i ima zaseban dizajn. Yaris Cross mi se naprijed pravo sviđa. Ono što mi se pogotovo sviđa jesu ovi zatanjeni farovi koji imaju ovaj LED strip koji pravo moćno izgleda tokom dana. Ovdje imamo četvrtaste otvore za točkove koji se mogu naći kod drugih Toyota modela kao što su RAV4 Land Cruiser, to je objavljeno crnu boju. Ova linija koja se postoji čitavom dužinom bloka vozila može se naći kod drugih novijih Toyotinih modela. Od pozada mi se jako sviđa ovi crni elementi kao što su crni krov, crna šajba i naravno ovi crni dijelovi ovdje koji se nalaze štop svjetla. Također ova crvena linija koja se prostire do znaka daje neku moćnost ovom automobilu, a ono što mi se najviše dopada od zada su ovi dinamični žmigavci. Također zaboravio sam napomenuti da je ovaj automobil jako zabavan za voziti.